ТӀедогӀучу шарахь товбеца-беттан хьалхарчу дийнахь дуьйна мехаш тӀетухур бу Оьрсийчохь газах а, тоьках а, хих а. Уггар лакхара хир бу уьш Нохчийчохь, хаам бо «Известия» газето. Иштта тӀедогӀучу шеран аьхка дуьйна коммуналан хьаштийн мехаш 6% 8%-на лекхара хир бу Нохчийчохь хӀинца болчарел а. Ерриг Оьрсийчохь юккъерчу барамехь газ а, ток а, хи а дазлур ду 4%-на. 2019-чу шарахь Нохчийчохь 4000 сов гӀуда тоьхна некъаца дӀасалела низамаш дохийначу гӀашлошна. Болчу хаамца, дерриг а суьдан пурстоьпаш схьагулдинчу гӀуданийн барам бу 1 миллион 500 эзар герга сом. Некъаца дӀасалела низамаш дохош бу коьртачу декъана бакъо йоцучу меттигашкахь а, летта светофоран цӀен чиркх болуш некъ хадо нах. Гуьржийчуьрчу бусалба динан урхаллан барт эгӀина керла муфти хаьржинчул тӀаьхьа. Бусалба динан кхеташонан 19 декъашхочух 13-мо кхаж тесна, цу махкахь керла муфти хаьржина Шантадзе Адам. Цул тӀаьхьа муфтиятан виъ декъашхо дӀаваьлла динан урхаллан юкъара, шаьш цу сацамна реза ца хилар гойтуш. Царах цхьаммо, муфтийн хьехамча хиллачу Горгадзе Давида, дӀахьедар дина, керла муфти Шантадзе Адам цу дарже пачхьалкхан кхерамзаллин сервисо хӀоттийна, цундела иза бусалбачу нахана пайдена хуьлийла дац аьлла. Хиллачу а, керлачу а шина муфтино тӀе ца лаьцна шайна биллина бехк. Смартфонийн глобалан рейтинг хӀотточу аналитикан компанино арахецна уггар дика йохкалучу смартфонийн рейтинг. Хьалхарчу меттехь ю iPhone XR. Масийтта кварталехь кхечу моделел а алсам оьцуш хилла иза. ШолгӀачу меттехь ю Samsung Galaxy A10 смартфон. КхоалгӀа меттиг дӀалаьцнарг ю Samsung Galaxy A50.